daut Schäl, soo waut wie kjennen vondoag frie sennen. Un du jeefst dien Läwen, soo waut wie kjennen vondoag läwen. Un du dank wie die fa waut wie kjennen fa die läwen. Psalm 23 sajcht eent von David siene Psalms: De Herr es mien Hoad, mie woat daut aun nuscht fälen. Hee brinjt mie opp jreene Weid un lat mie bie freschet Wota reiwen. Hee jeft miene Seel niee Krauft. Hee leit mie opp jerajchte Wäaj om sienen Nomen sien haulwen. Un wan ekj derch een diestret Tol go, fercht ekj kjeen Onjlekj, wiels du best bie mie, dien Stock un diene Stetz sent mien Troost. Du moakst fa mie eenen Desch reed, soo daut miene Fiend daut seenen. Du jitst mie Eelj aum Kopp, mien Kuffel rant äwa. Secha woat diene Tru un diene Leew bie mie sennen, soo lang aus ekj läw. Un ekj woa en dän Herrn sien Hus bliewen fa emma. Halleluja, dit spräakj ekj vondoag un dit es äwa jieda eena, wäa hia bennen es. Wie kjennen ver dän Herrn komen, wie kjennen ons utreiwen, wiels hee es daut Wota. Un wie kjennen vondoag, wan du meed best, jeff dien Läwen bloos gaunz en Jesus siene Henj. Hee es dee, waut die reiwen deit. Hee es dee, waut daut kaun doonen. Un daut es, waut wie vondoag wellen. Wie wellen bäden un wie wellen besonda fa dee Menschen nu jrod bäden, dee waut doa sent meed jeworden en äa Christenläwen. Un wie woaren bäden doafäa un wie woaren seenen, waut doa rutkomen deit. Weetst du waut, mie jeit daut soo scheen to hieren, wan ekj Testimonies hieren doo, waut sikj fresch han oppjemoakt un sajen, wie woaren gonen. Ekj kjrieech dise Wäakj noch een Testimony, dee säd, dee haud online jeseenen. Un dee säd, wie wellen wada gonen. Wie wellen wada gonen un wie han ons wada entscheiden, verwoats to gonen. Weetst du waut? Ons saul daut eene Freid jäwen, wie daut hieren doonen. Un seenen daut uk Menschen fresch oppstonen doonen. Dit es de Tiet fa oppstonen un wie danken doafäa. Soo, wie wellen fa die jrod bäden. Halleluja. Yes, dankscheen, Jesus. Dankscheen, Jesus, daut wie kjennen enstonen, daut wie kjennen bäden, eena fa dän aundren. Ieescht wan wie doa bowen wieren, wie bäden doonen, dan haud ekj eene Vision. Doa wia eene lange, eene groote Häad Leews. Un dee hauden sikj aula, dee hauden aula kjeene Hoa. Un dee schämden sikj. Dee jinjen to Schaund, dee hauden sikj jeschämt, dee läwden unja eene Schaund, oba dee jleewden Läajes vom beesen Fient. Ekj fruach Gott, waut meent daut? Un Gott säd, krakjt soo es daut met de Christen, met Gott siene Kjinja vondoag. Dee han Dinja oajch jedonen un Dinja han nich jeschauft, waut see jedocht han, un schämden sikj, oba daut sent still Gott siene Kjinja. Wie wellen fresch oppstonen un sajen, wie woaren gonen. Gott siene Kjinja gonen nich to Schaund. Wie aus Kjinja Gottes woaren never to Schaund gonen. Wuarom nich? Wiels wie haben een Voda, waut äwa aules es, waut ons haft dän Heiljen Jeist jejäft, ons en de Fieataufe jejäft, daut wie kjennen wada un wada oppstonen. Un Jerajchta steit emma wada opp. Un wie woaren verwoats gonen un kjikjen, waut haft de Voda, waut sajcht de Voda, wäa sie ekj? Sie ekj to Schaund jegonen ooda sie ekj nich? Un Gott sien Wuat vesprakjt ons daut. Hee woat emma bie ons bliewen. Wie woaren never to Schaund gonen. Waut emma wie doonen. Ekj bäd, Voda, daut du woascht jiedrem eenen von dee de jeistliche Uagen bloos wieda opmoaken, daut wie woaren kjennen seenen, waut sajcht Gott? Waut sajchst du, Voda? Wäa sent wie en Christus? Daut wie woaren ons seenen, soo aus du ons seenen deist. Daut wie woaren dän Näakjsten seenen, soo aus du ons seenen deist. Soo aus du dän Näakjsten seenen deist, Voda. Un lia ons, dän Näakjsten soo to leewen, aus du ons leewen deist. Halleluja. Dankscheen, Jesus. Ekj bäd een Säajen äwa jieda eena, waut es aun dän Herrn sien Hus nenjekomen vondoag. Un wie woaren ons Läwen veendren. En Jesus Christus sien Nomen. Halleluja. Thank you, Jesus. Daut es krakjt waut et es. Dee waut sikj entscheiden doonen, dee kjrieen daut. Betolt es daut aula. Betolt es daut fa jieda een. Oba dee, wäa daut aunnämen deit, dee kaun gonen. Un dit woat Willy, du, ekj haud jeseenen, ekj docht bloos aun, denkj mol aun, woo väl von ons, wan wie een Dach woaren ver Jesus stonen, dan woat Jesus sajen: Kjikj mol, ekj hab die aules jejäft hia opp dise Ieed, toom kjamfen, toom äwakomen, toom jewennen, toom Dinja doonen. Oba du neemst et nich aun, wiels du jleefst, du wieescht too weinich. Du jleefst, du wieescht nich dee, wäa ekj säd, wäa du wieescht. Daut es een Leew met one Hoa, waut doa rom jeit, aus wan hee eene Schaund opp sikj haft, which de Schaund Jesus aul betolt haft. Un doa woa wie vondoag kloa sennen, wie sent dee, wäa Jesus sajcht, wäa wie sent. Wan wie han Orrajcht jedonen, dan woa wie Buße doonen. Un du hast Jeläajenheit fa Buße doonen. Oba dan fresch oppstonen un dan verwoats gonen. Un kjikj, waut Gott well haben. Daut näakjste, woa wie bäden fa daut Launt, fa dise Leida. Wie haben aul jeseenen een Schiff, oba wie woaren wieda seenen. Mexiko woat een Launt sennen, waut dee woaren sajen, daut es nich, daut haft nich Katholikjen aunjefongen. Dee woaren sajen, dit es een Launt von Christen. Dit es een Launt, wua see bäden doonen. Dit es een Launt, wua see Dinja derchfieren doonen. Un daut es waut wie bäden woaren fa. Un ekj kjikj verwoats, waut Gott woat kjennen derch ons hia doonen. Em Nomen von Jesus, wan wie sent de Aunfank. Amen. Dankscheen, Jesus. Jesus, ekj dank die fa diene Leew, fa dien Wuat un fa dien Bloot. Krakjt soo aus de Israeliten, ekj sach daut doa, aus wie worship deeden, de Israeliten, dee musten een Tia schlachten un daut Bloot aun de Däaren aunschmäaren. Oba daut wia noch nich jenuach. Jesus kjeem un dee jeef sien Läwen, hee jeef sien Bloot fa ons. Un daut es daut volle Laum, Jesus. Dankscheen fa dien Bloot. Un ekj sach daut, woo wie Jesus Christus sien Bloot äwa Mexiko spräakjen deeden, wan ekj weet, daut dän sien Bloot woat utreinjen. Ekj spräakj krakjt nu Jesus Christus sien Bloot äwa Mexiko, äwa States, äwa Israel, wua emma de Kjrich es. De Lenda, wua du aunjefollen hast, wua du nu west een Schiff moaken. Voda, ekj bäd krakjt nu fa de Lenda. Un ekj bäd krakjt nu fa Mexiko. Ekj bäd fa de Leidasch. Ekj bäd werkjlich fa de Rejierunk. Fa de Rejierunk, daut hee woat werkjlich Krauft gonen fa dit niee Joa. Ekj sach, ekj fruach dän Herr, ekj fruach, waut saul ekj fa de Rejierunk bäden? Un ekj sach daut Numma eent, Fluchs aufmoaken. Doa woat jeflucht, doa woat jeflucht. Wie wellen aunfangen Läwen to räden. Ekj doo Buße vondoag, wua emma ekj äwa onsen Präsident, wua emma äwa de Rejierunk hab jeflucht un hab waut oajch jesajcht. Ekj doo Buße un ekj spräakj krakjt nu jieda Fluch, waut äwa de Präsident, waut äwa de Leidasch woat jesproaken, äwa Kjoakjenleidasch, wua emma een Leida es. Ekj bräakj dän en Jesus Christus sien Nomen, ekj spräakj Jesus sien Bloot äwa un ekj weet von nu aun, de Leidasch woaren soo brow verwoats gonen, soo aus noch niemols ea es. Ekj sach daut, dise Flagg waut Mexiko haft, doa es de goode Bedienunk doahinja. Doa sent Flächen. Doa sent Uagen, waut dee doonen eefach de Schlang sieekjen, dee moaken dee kaputt. Un krakjt soo woat et dit Joa en Mexiko passieren. Aule Onjerajchtichkjeit woat rutjeschauft woaren en Jesus Christus sien Nomen. Ekj spräakj Heilunk äwa ons Launt. Un ekj spräakj Erwakjunk äwa ons Launt. Un ekj spräakj von nu aun, doa woat een Unjascheet passieren, doa woat een Shift passieren. Ekj sach, woo een beesa Jezebel Spirit well onsen Präsident aunjriepen. Un daut cancel ekj en Jesus Christus sien Nomen. Un dee woat beschützt bliewen. Un doa woat een niea Shift passieren en Jesus sien Nomen. Halleluja. Amen, amen. God is so good, daut hee ons haft jejäft, daut wie kjennen enstonen, eena fa dän aundren. Amen. So, ekj sie soo dankboa, so, dankscheen fa rutkomen, welcome en Herrn sien Hus, sat junt dol, un woa wie kjikjen, waut wie wieda kjennen doonen. Kjikj mol, well ekj hia some, wäm jie hia noch nich, veleicht noch nich aun Stootje nich jeseenen haben, go, dreit met eene Sied un saj hi, saj welcome hia. Come on, wie sent hia Famielje. Daut nich too bleed sennen, wan jie too bleed sent, dan kom wie rauf. Dan woa wie Bleedheit rutbäden. No, I'm just kidding. So, woa wie hia soo aus Famielje sennen un woa wie Jesus Christus opphäwen, because ons fält daut, daut wie seenen ons om sikj aus Famielje von Jesus Christus. So, jo, ekj frei mie doaropp. Ekj docht aun waut de Frankie Roots bäden deed. Wua es Frankie bliewen? Oh, doa. Daut dee säd, de Odla, dee haft Uagen, un dee säd, dee haft grulich sea schnelle Uagen. Dee kaun von wiet auf sea, sea kloa kjikjen, waut unja däm Stroo bennen es. Un weetst du waut? Un daut sajcht em Oolen Tastament, sajcht daut Gott siene Uagen, dee kjikjen rom de Ieedbaul un kjikjen, wäm dee woaren kjennen hia opp de Ieed mol brucken, om sien Rikj buen. Un dan docht ekj bloos fuaz soo, dit rät hia un soo, dit haft dän Fient aunjeriepen, wäajen daut es de Schlang un dee well opäten. Oba denkj nich mea aun Gott siene Uagen kjikjen no die. Dee kjikjen rauf un sajen, kaun ekj junt hia mol waut jäwen? Daut jie woaren hia waut met doonen. Jo, wan wie doonen kjikjen, es daut nich soo deemootich, waut wie dan kjennen sennen un sajen, Gott, mie kjikjst du rauf no mie? Un wan hee daut deit, dan woa wie aunnämen. Woa wie sajen, come, ekj well aunnämen. Krakjt soo aus Jeremia, doa wia daut nich Jeremia, wia Jesaja, wia Jeremia, nich? Hee säd, hia sie ekj, ekj woa gonen. Schekj mie, ekj woa gonen. Un daut es waut wie wellen doonen. Ekj weet, ekj hab emma wada, wan ekj en Alberta, wia ekj gaunz auleen opp de Stap, un wia een Trakjta bie, emma wada, daut een Wuat säd ekj. Ekj säd, Gott, wan du mie woascht schekjen, dan woa ekj gonen. Un dan wia ekj daut noch nich enjeworden, daut hee mie aul haud jeschekjt. Un lota wort ekj aun, haud mie aul jeschekjt, wia daut sajcht, hee schekjt die rut. Oba weetst du waut, ekj hab väl daut jebät. Schekj mie, ekj woa gonen. Un weetst du waut, un Gott haft daut jehieet, because wie haben aula to gonen. Wie haben aula to gonen un doa sent wie soo dankboa fäa. Soo, ekj well bloos sajen, dankscheen aula, waut 2024 sent hia met ons toop derchjegonen en Harn sien Hus. Un nu go wie en 25 nenn un wie kjikjen bloos sea brow forwards un kjikjen, waut doa woat 2024 passieren. Eent, waut wie jleewen, waut ons daut ieeschte fält, daut es Jesus. Wan wie nich Jesus haben, dan es en Harn sien Hus bloos eene Stoffwolkj. Daut es nuscht aus eene Stoffwolkj un dee haben wie aul lange Tiet fein jehaut. Because aulawäajen es Stoff. Oba weetst du waut, wan Jesus nich de Meddelpunkt, wan daut nich de Har hia kaun sennen, dan halpt ons daut nich. Un doawäajen woa wie eent sajen doonen, un waut jie rein aula excited fäa sent, wie wellen fa 21 Doag fausten. Ekj weet, jie sent aula excited doafäa. Jie sent aula, yay! Soo, wie kjikjen forwards, wada fa 21 Doag fausten. Un doa well ekj junt sajen, dit es kjeen Jesaz, nich? Dit es een fria Wellen, wan jie junt jäwen doonen un sajen, jie wellen uk metgonen. Un some von junt woaren veleicht sajen, ekj doo eene Moltiet en Dach, ooda ekj doo, some, un eenje woaren sajen, ekj doo bloos Frucht äten, ekj doo Jreens äten un Frucht, daut see, wudden sajen, een Daniel Faust wudden see sajen, because daut es een Daniel, daut fa 21 Doag soo daut fausten. Un weetst du, daut es, ekj well die bloos sajen, entscheid die, waut du west doonen, un dan fia daut derch. Daut es gaunz wichtich, wan du entscheiden deist, soo waut to doonen, bräakj daut nich tweschen. Oba dan well ekj die sajen, sometimes bräakj wie Dinja. Wan wie jebroaken haben, es dan noch nich de Welt to Enj. Du hast die selfst bät to Schaund jemoakt. Oba dan gost du fresch opp. Un daut es, ekj bloos well aula Moot toospräakjen, wan ekj junt well seenen, some woaren Hamburguesas äten, weetst du waut, doa woat kjeen Trubbel sennen. Dee haben een frieen Wellen un dee sent unja Jesus. Oba ekj well die bloos sajen, wan een Team sikj toopstalt, doa es Krauft doahinja. Wie haben daut emma wada un emma wada jeseenen. Un eent, ekj jleew bloos, ons Launt un ons dietschet Volkj haft sikj vesindicht. Ons dietschet Volkj es äa ieejnen Wajch jegonen. Un doawäajen jleew ekj, daut es daut sea wichtich. Wan wie hia kjikjen dan en Joel 12, es Joel, dän tweeden Kapitel, Varsch 12 un 13 sajcht daut: "Un nu kjenn jie noch trigjkomen, sajcht de Har, jäft mie jun gaunzet Hoat. Heelt junt un lot junt june Sinden leet sennen un fangt aun to fausten", sajcht daut. "Komt met een jebroaknet Hoat un nich met een verätnet Kjleet. Komt trigj no dän Harn, junen Gott. Hee es jensich un jnädich, hee es jeduldich un leeftolich. Hee hieet leicht opp met strofen", sajcht daut hia. Un daut es bloos gaunz kort, daut gaunz fein fa ons, daut wie daut kjennen. Waut wie ons Plon es, wie wellen en Januoa derchmoaken, waut ons Plon es, näakjsten Friedach aunfangen. Soo, doawäajen well ekj daut vondoag bekaunt moaken, wan du west met ons toopkomen, dan woa wie daut doonen. Un ekj spräakj bloos een Säajen äwa die, wan du deist, un woa wie daut bloos met gaunz volle Krauft derchkomen. Wiels ekj jleew, daut es sea fein, en Januoa aunfangen. Un dan em Joa nengonen un wie woaren bloos seenen, waut de Har noch wieda woat doonen. Ekj sie sea, sea excited fa dit Mol. Ekj weet nich mea, ekj hab mie dit Mol noch nich jegrult. Sometimes ekj, mien Fleesch grult sikj soo sea, daut lang ea aul daut hupst daut rein gaunz. Dan saj ekj: "Nä, nä, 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 du saust daut nich äten." I don't care. Weetst du waut, wie doonen daut Fleesch aufsajen, nä? Un ekj well die bloos Moot toospräakjen. Go un doo daut. Un wan du noch nervous hast jefaust, ekj well die nich soo toroden, saj, go fuaz rom, saj, un erheb sikj, go rom, daut saj. Halpt nich. Du moakst die selfst to Schaund. Wan du hast, doo leewa gonen sajen, du woascht leewa ieescht du auleen met dän Harn derchbäden un hool daut fa die selfst, because daut es daut baste, waut du kaust doonen. Because fausten, daut es nich toom romgonen puchen. Wan du woascht boolt äwa, waut doonen. Du woascht selfst to Schaund gonen. Because dan woascht du de Ea hia opp de Ieed kjrieen. Un daut woa wie bloos sajen soo. Un daut es een Dinkj, näakjste Dinjsdach, näakjste, I mean, näakjste Friedach, woa wie aunfangen, dan woat et bat dän 31. Januoa, woa wie opphieren. Un 31. Januoa, woa wie Potluck haben, and I'm so excited fa dän noch. So, jo, woa wie bloos wieda kjikjen, waut Gott woat hia ons wieda kaun doonen. Un eemst, jieda Dach sie jie welkom, von Klock 6 bat Klock 7, von Mondach bat Sinnowent. Jebädstiet hia bowen. Nu hab wie daut doa bowen. Ekj saj aul, dee bowen, dee Stund, dee gonen soo väl bosja aus hia unjen. Hia unjen mott wie meist bloos eent bäden fa survival, waut wie nich doot frieren, nä? Un doa bowen kjenn wie actually daut enjoyen. Wiels hia unjen wia daut eent bie noch kolt. Nich soo oajch, oba wia kolt, nä? Oba bowen, daut es een groota Säajen, wie haben doa soo de feine Stow doa un soo. Komt rut, wan jie komen, komt doa bloos nopp. Hia unjen woat kjeena bie sennen, de Däaren woaren op sennen. Doa bloos rom, wan jie nich aul sent jewast, komt doa nopp. Un dan woa wie doa emma jieda Dach von Klock 6 bat Klock 7 bäden. Un ekj woa daut, daut es een goodet Dinkj, wan wie ons oppjäwen dan. Soo, un dan de Meddwäakj haben de Jugend hia un soo, von Klock, wanea es daut? Haulf 8 fangt daut aun? Haulf 8, lot Jugend aun, moakt dise Kjoakj voll, rein gaunz. Soo, un onse Jugend, dee fält mie mea to doonen. Jo, dee fält mie waut, dee mott een bät mea oabeiden doonen. Soo, come on, lot Jugend aun. Un wie sent een poa Mol hia jewast, von de Jugend, hia sent toop jewast, een groota Säajen. Weetst du waut, doa sent eene Häad Jugend, un wie sent super excited fa dee. Un wia doa noch waut, Anna? Soo, jo, wie sent emma soo excited, checken waut wie wieda woaren doonen. Un jieda eena es wieda bloos enjelot, lot Menschen aun, aum Sindach sent wie Klock 10 zemorjes, un emma soo wieda checken waut de Har haft. Soo, ekj jleew daut wie aules hia un soo. Un dan woa wie hia un soo wieda gonen met dän Offering. Ekj saj hia un soo, bloos eena sajcht vondoag, mie wia vondoag äwa Dach een Dinkj sea wichtich. Un ekj hab daut haft äwa mienen Kopp sea derchjedreit un derchjedreit. Un ekj well eppes metsharen met junt, wiels ekj jleew daut es een Wuat waut mie vondoag jefält haft, to mien Läwen dolla veendren. Un soo fält die veleicht uk. Un hey, waut du hia mol oppkomen, krakjt hia. Ekj wist nich, wäa mie soo säd, oba ekj, hey, du säd. Weetst du, un dit wia een Dinkj waut mie vondoag derch dän Kopp dreid. Un nu woa ekj daut hia soo in action haben, krakjt wan jie Movie kjikjen dan, weetst du? Un wan jie dit Movie kjikjen dan, jo, jo, krakjt soo, dreit die de Uagen op. Jo, dreit die de Uagen op. Un wie woaren hia Movie spälen, un ekj hop, jie woaren daut enjoy. Weetst du, waut ekj well haben, waut du saust doonen, Henrike, du saust mie een Fedoo jäwen. Weetst du, oba jo, oba doa nich to sea, weetst du, oba du saust mie een Fedoo jäwen, okay? Waut woa wie doonen? Jo, jo. Bät aula, woo ekj daut kaun. Oba jo, dit es waut ekj well haben von die. Dankscheen. Un dit es aules waut ekj well haben von die. Goot. Weetst du, wie sent rein aula, ekj fua lenjs hia de Lenj un dan docht ekj aun, wie kjrieen rein aula fa de Uaren hia opp de Ieed. Eenje kjrieen daut met Wieed, eenje kjrieen daut met äare Elren, äare Jeschwista, un Dinja waut doa rom sent, dee kjrieen daut, somebody kjrieen dee irjentwaut to hieren, daut dit deit nich wee, oba daut deit eenjemol wee en dien Läwen. Un de Har säd soo dit to mie, daut es nich woo väl du hast fa de Uaren jekjräajen, daut es waut deist du doamet. Säd daut Menschen gonen von doa rom, sajen, wan du wist, waut ekj wia von de Famielje oppjewossen, ba, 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 ba. Wan du wist, waut see mie aules jedonen haben, mie haben see de Moasch voll jehäft, dit un dit un dit. De Har säd, daut es nich waut du best derchjegonen, daut es waut woascht du met daut doonen. Wie seenen en de Bibel, Menschen haben een goodet Läwen jehaut von äare Elren un wieren oba bees äa Läwen. Nu, wie seenen Menschen, dee hauden een schlajchtet Läwen von äare Elren un dee hauden een goodet Läwen en äa. Wuarom? Wiels dee deeden sikj entscheiden, aundasch to läwen. Un daut es vondoag en diene Henj. Ekj well die vondoag sajen, wan du hast Dinja loos-to-loten, wan die somebody haft een Fedoo jejäft, lot daut loos vondoag. Daut es nich waut du hast een Fedoo jekjräajen, daut es waut deist du doamet. Wan ekj hia nu wudd no Hus gonen un wudd met romgonen un romgonen un romgonen, daut Ua wudd emma dolla aunfangen wee to doonen. Un de Sied wudd emma aunfangen dolla aun to wausen. Un de Wut wudd emma dolla oppstonen. Oba wan ekj nu wudd nu decide, okay, waut well ekj doamet doonen? Well, eent es waut ekj doa well met doonen, ekj well verwoats gonen, ekj well brow sennen, ekj well fa Jesus gonen. Dan woascht du dit Dinkj henjen loten. Un ekj well die vondoag opp iernst Moot toospräakjen. Hia bie sent wie veleicht aula, hia bie aula haben een grooten Smile. Oba somebody woat hia soo wudd veleicht een Fäa dreien, ooda irjentwaut hia aum Korridor doonen. Dan woascht du opp eemol krakjt aunwoaren, wäa du bie best. Un dan woa wie opp eemol aunwoaren, aus du noch irjentwoo faust hast, wäa ons mol haft wee jedonen, un daut blift doa emma noch bie. Wie spieren daut noch krakjt, waut doa passieet wia. Daut jeft Oolakjes, waut aul 80 Joa sent. Wan ekj dee wudd froagen, waut haft die mol wee jedonen? Weetst du, ekj wia mol 14 Joa oolt, dan kjrieech ekj mol soo dit un soo dit von miene Elren. Boom, daut dreit trigj. Wuarom? Wiels dee haben sikj jefelt met daut. Ekj kjrieech mol een oola Maun, dee wia soo krakjt, waut passieet wia bie am aus een kjlienet Kjint, dee wist krakjt aulawäajen, woo dee am haud wee jedonen. Wuarom? Wiels dee haud nich daut loosjeloten. Waut woascht du doamet doonen? Daut es miene Froag. Un daut es dän Harn siene Froag. Hee haft daut betolt. Wie woaren daut loosloten. Soo, ekj sie soo dankboa, daut wie daut kjennen loosloten. Ekj weet daut väle Dinja, waut en mien Läwen sent passieet, wan ekj mie nu kom froagen, Een Stoot jinkj mie daut ea noch scheen äwa mien Dad fangen aun to vetalen un mien Christenläwen. Un ekj sie nich proud met daut, waut ekj jedonen hab. Ekj fang aun to räden, waut dee mie haud oajch jedonen. Un dan fang ekj mie aun fein to feelen. Na, bie eenen Dach, ekj weet noch krakjt, wie kjeemen von een Lied no Hus, dan wia wie tus, dan fruach de Har mie: "Waut west du met doonen?" Dan säd ekj bloos: "Na, ekj weet nich, ekj weet nich, dit es passieet." Sajcht hee: "Waut west du doamet doonen?" Ekj säd: "Ekj well am vejäwen. Un ekj well am loosloten." Un dan vegauf ekj dän, ekj weet noch krakjt, ekj deed am vejäwen. Dan kjeem wie von Kanada no Mexiko jefoaren. Un ekj kjikj mien Dad met Leew aun, soo aus noch kjeena ea. Mien Dad haud goanich soo jeschenkt, oba wäa jeschenkt haud, daut wia John Wall. Wan dee aules sajcht, dee jlikjen dee aula nich, de Menschen dran. Well, nä, dee schenkt. Mien Dad, ekj docht, haud en de latste poa Joa soo goode, ekj weet noch, de latste poa Wäakj, waut dee läwen deed. Hee kjeem han un wie wieren goot toop, wie vetalden un ons jinkj daut scheen, wie kjikjten ons jlikj en de Uagen un vetalden. Un weetst du waut, daut haud, daut ekj must loosloten. Un wan du soone Menschen hast, von dee aun es de Dach, lot daut loos. Un wan du noch Elren hast, sajcht: "Ah, ekj kaun miene Elren nich aunfoaren. Dee jlikjen daut nich, wan ekj von Jesus vetalen doo." Weetst du waut, veleicht kunn daut waut aundret bennen sennen. Soo, wie sajen, wie motten aula wäajen lieden, wäajen ons Gloowen. Nich emma. Eenjemol es daut wäajen disen Ieejenkoppkjeit. Daut. Oh, loos soo. Amen? Thank you, Jesus. Okay. Thank you, Jesus. Wan wie nich wellen lieren, dan woa wie nich no dän Harn sien Hus komen. Hia sent wie toopjekomen toom lieren. Okay, wie woaren de Varsch hia nodachen, wie woaren dee läsen un dan woaren wie dee utspräakjen. Un dan woa wie verwoats gonen. Un bloos daut jie weeten, dit sent nu een bät niee Varschen fa mie, oba wie woaren aula toop äwasajen un wie woaren dee stoakj äwasajen. Un wan du nich west dän Tiendel nenbrinjen, dan läs et nich, oba wan du daut kjeenmol deist, dan dit es een Varsch, daut leest du nich metläsen, because du best nich met envestonen. Un wan aundre nich deist, dan uk nich, bloos wan du deist. Weetst du, daut es veleicht ea doa fein, nich? Fein, fein sajen. Okay, wie woaren aula toop sajen, un dan woaren wie met voll Hoat sajen, un daut doonen, un daut es fa die un mie een Säajen. Daut sajcht et dit: "Brinjt mie de volle Tiendel opp daut Woatshus nenn, daut doa woat Äten en mien Hus sennen. Un prooft mie nu en dit, sajcht de Har von de Armee, aus ekj nich woa de Fensta vom Himmel opmoaken un soo säajnen, jeeten, daut doa nich woaren, soo daut nich woat Frucht opp de Flakj kaputt moaken. Un aul, sajcht de Har von de Armee, un aule Nationen woaren junt jesäajent han. See woaren een wundaboaret Launt sennen, sajcht de Har von de Armee. Ekj jleew dit un ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. Jie sent väl bäta aus ekj. So, that's so good. Daut jleich ekj. Nu, nu woa ekj een Stundje no ver. Ekj hop, jie kjennen aula seenen. Nu woa wie dit, jieda eena, wäa emma doa sien Hoat op haft fa dit, ekj jleew, jieda eena hia bennen sajcht: "Dit es waut ekj well en mien Läwen." Horcht, waut et hia sajcht, daut sajcht et dit, 2. Korinta 9, Varsch 6, sajcht, Varsch 6, sajcht et dit: "Oba dit saj ekj, hee, wäa spoasom seit, woat uk spoasom arnten. Un hee, wäa rikjlich seit, woat uk rikjlich arnten." Ekj jleew dit, ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. Come on, rikjlich, rikjlich, waut meent daut? Een Deel. Wie wellen rein aula een Deel arnten, oba wie wellen nich soo sea seien, eenjemol, wie wellen aun denkjen, wäa nich seien deit, woat nich arnten. Wäa de Drill tooschitzt toom seien, dee woat dän Combine lota uk mau tooschitze, because doa woat nich Korn rutkomen. Soo, wie wellen een bät aun denkjen, daut es fa ons hia un soo. Okay, Lukas 6, Varsch 38, sajcht et dit: "Jäft un junt woat eene goode Mot, doljedreit, toopjescheddat un äwavoll en de Schoot jejäft woaren. Wiels met dee Mot, dee jie fa aundre brukt, woat junt uk toojemäten woaren." Ekj jleew dit, ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. Halleluja. Weetst du, dit es soo goot, wan wie dise Varsch hia äwaläsen, daut deit ons kjlien bät aun denkjen moaken. Waut sajcht de Bibel? Wuarom doo ekj dit? Ekj doo dit nich fa Jesus. Un ekj jleew hia soo, ekj jleew hia soo väl mea Testimonies sent von junt, wäa hia haft jejäft, daut jie opp eemol en jun Läwen han jeseenen, jun Läwen haft jechanged. Deelt daut met, because de Bibel es een Testimony von waut dan passieet es. Un ons Testimony es waut de Bibel noch emma bestonen deit, daut et vondoag uk noch woa es. Un doawäajen, wan jie waut beläft haben, komt no ons un wie woaren hia een Testimony sharen, because God is good. Okay, wie woaren dän Harn danken fa wäa hee es. Dankscheen, Jesus, fa jieda Dinkj waut du hia en 2024 jedonen hast. Oba wie danken die uk 2025, daut du ons eene Jeläajenheit jäwen deist un sajchst, wan jie woaren jäwen, dan woa ekj mie opmoaken un ekj woa junt jäwen. Ekj woa junt groote Dinja wiesen. Ekj woa junt wiesen Dinja waut jie noch nich ea jeseenen haben. Un Jesus, wie moaken ons vondoag bloos gaunz op un wie sajen, dankscheen waut du ons aul jewäsen hast. Dankscheen waut wie kjennen doa gonen utläwen. Un dankscheen daut wie nich brucken trigjkjikjen, sonda wie kjennen verwoats kjikjen. Daut eensje waut wie trigjkjikjen doonen, daut es veleicht daut wie daut nich fresch woaren soo doonen. Un dan trigjkjikjen un veleicht un dankboa sennen wäa du best, Gott. Oba wie woaren wieda kjikjen un woaren die lowen un priesen fa woo goot du best. Halleluja. Dankscheen, Jesus. Wie priesen die, wie lowen die em Nomen von Jesus. Amen. Soo, es Jeläajenheit to jäwen. Ekj well bloos sajen, dankscheen fa aul dee waut jejäft haben 2024. Wie sent sea surprised waut Gott aules jedonen haft. Un daut es nich bloos fa ons, daut es fa junt. Oba wie sent sea dankboa, woo Gott haft sikj bewäsen derch Menschen. Un daut es een groota Säajen. Soo, Halleluja. Daut es eenjemol, wie feelen ons soo, Gott schauft krakjt backwards. Back away. Wie moaken soo, wie wellen sea schaufen, soo väl Dolla wie schaufen, no? Dan soo väl mea woa wie kjrieen. Un hia es et just opposite, wan wie de Jelttausch ladich moaken, dan woat dee voll. Interessaunt, nä? Ah, Gott es goot, ekj jleich am sea, Halleluja. Soo, daut näakjste hab wie eene Bootschoft von Tiet. Oh, yes, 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 yes. Soo, wie sent excited fa een Testimony hia von Carlos un Tina. Komt opp, come on, holt dee welkom hia. Hia bowen vejat eena nich leicht, woat, bloos eena denkjt nich aun aules. Soo, Tina un Carlos, wie sent excited fa junt to hieren waut Gott jedonen haft. Hi. Can you say hi? Say hi. Weet jie, dise Kjliene, dee well mie von Aunfank bloos nich jlikjen. Weet jie, dee fangt aun, dee fangt mie aun schaftich auntokjikjen. So, I'm so excited for that. Okay, waut haft Gott en jun Läwen jedonen? Dinjsdach sowes, jleew ekj. Ekj jleew, wie, nich, wanea wie Dinjsdach, ooda wanea wie, wua wie toop wieren? Yes, Dinjsdach. So, waut jie vetalen un sajcht bloos krakjt waut de Herr jedonen haft. Well, aus ekj Dinjsdach von Oabeit trigj kjeem, dan vetald ekj, wist aul daut Mackenzie sikj nich soo goot jefeelt haud, mearere Doag. Un oba dan vetald Tina mie daut daut wia noch met Oajasch, waut ekj docht. Un ekj weet uk bloos von, daut et Oajasch wia, dan wudd et soo leicht sennen, un soo wia, daut wie wudden sennen no Dokta jefoaren, veleicht no een Hospital jereist, wäa weet. Oba nu deed wie, wie entscheiden ons, wie wudden no Harn sien Hus foaren. Un Gott haft Grootet en ons jedonen. Ekj woa Tina lot noch mea Details vetalen. Daut freit mie to hieren, daut du aus een Voda soon Stekj kaust rut sajen. Un daut dee jlikj ekj bloos sea. So, Tina, waut kaust du vetalen? Na, ekj weet bloos, daut wia sea schlemm un daut wia aul lang jewast. Wie hauden aul, ekj wudd sajen, goot een Moonat, waut wie jekjamft hauden fa äa. Un emma wada kjeem ekj no väaren met äa toom bäden. Eemol dee Dach un eemol dee un eemol dee un uk tus un uk see besied noch. Un daut wort emma jiedet Mol een bät bäta un dan opp eemol, doa wort et soo väl schlemm. Un dan, weet nich, ekj jleew, wie wieren een bät meed. Dan deed wie ieescht mol Entzündungsmedizin. Un dan kunnen wie, jleew, physically een bät verhäwen. Oba aus see daut ieescht äwa wia, dan wort wada Oajasch ver däm. Un dee funk aun blootloos to woaren. Un ons, ekj weet von äa, onse Kjinja, eena es em Hospital jewast wäajen soon Staut. Un nu, wie beräden ons bloos daut soo aus wia dan Healing Service. Wie wudden bloos doa krakjt hanfoaren, wie vetruden, Gott wudd heelen. Un ekj jinkj eemol no väaren un dan wort et leichta, daut see nich gaunz soo heet wia, wäajen Feeba. Un ekj docht, ekj wudd scheen hinj. Ekj wull noch lenja en de Atmosphäre sennen, maun wull noch eemol vebäden, dan wia goot, un noch eemol vebäden. Un de ieeschte, waut bäden deed, dee Haunt schoof see fuat. Un de tweede, dan deed see een bät met dolla responding, nä? Un doa wieren noch de dredde waut to bäden un dan de vieede fresch. Un dan weet ekj, see eet aul goanich. Un dee wia aul noch schwak jeworden, kunn goanich really mea fein gonen, dee wia too schwak. Un dan bäd Anna fa dee dan noch eemol un dee, wiels aun mien Hoat feeld ekj daut wieren allergies. Un deed see dee cursing, or like speaking death äwa allergies and speaking life to äa immune system un roode un witte blood cells un soo waut. Un ekj saut doa noch, dan funk dee aun to äten. But dan dee, ekj proowd äa to foodren, oba dee jeef aules ut. Un doa funk see aun to äten un dan wull see von miene Schoot rauf un wull see aul spälen gonen. Un ekj wist von, soo tus, ekj kunn meist nich irjent waut doonen, onen daut dee entwäda road ooda dee romdreien un daut hia bie de Road, onse Kjinja wieren aul aula meed von, soo aus dee schrieech, dee schrieech een bät soo, aus dee 5 Wäakj wia, soo. That was hard, daut auntoseenen. Un dan säd Anna, daut dee wudd zemorjes jesunt oppwaken. Un doano, ekj feeld et noch, dee, noch Feeba, noch Feeba, bat rom Klock 6 ut. Dan wull äa Malkj, dee drunk Malkj ut un see von Feeba jebroaken wia, un ekj kunn äare Lunkjes hieren, dee wieren nich mea soo voll. Un von doa wieda, dee haft nich mea Feeba jehaut un dee jeit sikj stoakj rom, dee spält un dee at, ekj jleew, dee holt nu no fa aul dee Doag, waut dee nich haft. Wow, praise the Lord, come on. Wäm traft de Ea? Jesus Christus, halleluja. That is so good, so good. Wan ekj weet daut nich, ekj weet nich, woo junt daut deit, oba mie oajat daut nich soo sea, aus wan ekj zemorjes oppsto un onse Kjinja krank sent. Ekj saj, wan jie hia en ons, wan jie onse Nobasch wudden sennen, wan jie daut zemorjes hia en de Brelt wäa em Hus bennen, dan weet jie, daut wäa krank jewast. Dan meent daut sea Krankheit rutschekjen. Oh, ekj jleich daut nich, wan de Kjinja krank sent, because daut es eefach something, waut du motst, daut feelst du die selfst lieden, wan Kjinja krank sent. Un ekj kaun daut bloos seenen, soo jesunt aus hee nu sitt, un ekj saj aul, oh, woo, dee wia mea krank, un ekj hab mea mol jebät fa dee, oba daut es bloos Gott de Ea fa. Waut kjenn jie sajen, waut wudden Elren sellen doonen, wan äare Kjinja krank sent? Waut, bloos een Dokta schmatren un Jelt vebruken un dan fa de Rest de Wäakj nich äten kjennen, ooda waut wudd passieren sennen? Ekj jleew, wie sellen ieescht Henj oppläajen, salwen un bäden. Tus aunfangen to feiten, dan woat Gott waut doonen. Gott de Chance jäwen. Amen. Come on, come on. 100%, 100%. Dankscheen, haud see noch waut to sajen? Jo, von doa wieda äa Stoolgank wia normal. So. Wow, praise the Lord. Amen. Amen. Yes, wie haben Gott de Ea jejäft. Dankscheen fa sharing. Soo, Zeit? Ekj well noch een Dinkj sharing. Dit es fa mie perseenlich waut sea Grootet. Tina vetald, wia daut krakjt Dinkj, saj ekj, daut wan de latste Mol, aus wie hia bowen wieren, daut wie wieren doa een deep Tol jegonen en onse Ehe. Un daut stemt. Un ekj wia de jratste Schult doaraun. Wäajen Porn. Un ekj sie soo sea dankboa, Gott haft mie losjeholpen. Ekj sie, Jesus haft mie frie jemoakt. Dee haben jebät un dee haben jeholpen. Un daut well ekj dan bloos public sajen, waut Jesus en mie jedonen haft. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Wow. Wow. That is so good, Carlos. Ekj kaun daut seenen, woo de Herr die haft frie jesat. Un ekj well bloos sajen, jieda eena, lot junt frie moaken. De Herr es jekomen toom frie saten, nä? Waut kaust sajen fa Menschen, waut strugglen doa met dise Dinja? Jie, waut fa äa Läwes, waut dee kjamfen dan, waut kjenn jie dee fa Moot jäwen? Well, ekj well kjeena Vermana sennen. Wie haben nich wieda sieekjen. Wie haben eene Fru un wie haben nich noch bie see daut sieekjen. Daut es sea wichtich, wie onse Fru jlikjen. Un wan wie jefollen sent, dan daut bekjanen, Buße doonen un dan 180 omdreien. Un ekj jleew, daut es wichtich, daut wie dan groot jenuach sent ooda kjlien jenuach, ekj weet nich mea, waut ekj mott sajen. Aulemol onse Breeda en de Kjoakj, un irjentwäm, wäa wie Toovetruen haben, dee vetalen, woo ons daut jeit. Wäajen ons mott jleewen, wie sent de eensje, waut derch soon Schint derchgonen. Un daut stemt nich. Daut jeft noch väl mea, waut uk krakjt bie Porn un soone Sachen trubblen doonen. Un wie sent nich auleen. Wie haben bloos deemootich sennen un Help froagen. Un Gott, dee halpt. Gott halpt rut. Un Jesus es ut dän Grauf rutjekomen. Un ekj entscheid mie, ekj jleew, eent waut wie kjennen doonen, daut es worshiping, un Gott rät derch worship. Ekj hab ieescht mol beläft, daut Gott hia derch worship to mie rät. Un eent waut Gott deed, daut eene Leet von ut dän Grauf rutkomen. Doa entscheid ekj mie, ekj well ut dän Grauf rutkomen. Ekj well nich mea, ekj mott doa nenn kjikjen un ekj mott doa nich nenn stonen. Bloos buta kaun Grauf bliewen. Ekj well läwen, soo aus Jesus deed. Un doa wudd ekj de Mana aula Moot toospräakjen, wie ut dän Grauf rutkomen. Amen, amen. Krakjt soo daut. Daut jeit noch bät scheena, Läwen es noch bät bäta aus du em Grauf mank daut Jestank un daut oole Schintje. Come on. Ah jo. Krakjt soo groot. Krakjt soo groot. Jo, waut kaust du sajen, Tina? Ekj fa mie jleew, daut wia krakjt de open door, wuarom Mackenzie soo krank wia. Nu, wie kunnen de Däa tooschluten, ons sikj vejäwen, dan kunn see jeheelt woaren. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Because Krankheit kjemt nich von Gott. Un Krankheit kaun sea väl aun ons nomen, wäajen wie eene opne Däa. Ekj saj nich, nich aule Krankheit es, oh, du best dit un dit, dit. Oba sea väl aun de es Dinja, waut doa aungonen. Un dan mott wie bloos deemootich jenuach sennen un Buße doonen, no verwoats gonen, nich? Soo, jo, krakjt soo groot. Waut hast du doa? Daut daut, wan wie Mana de Däa opmoaken fa dän Diewel, dee nutzt de Däa ut un kjemt nenn. Krakjt fa, ekj hab Foaken jemoakt. Un ekj bie de Oabeit jefollen wia. Un doa haud Internet jebrukt to waut et nich es. Doa haud Schint jesocht un Schint jeseenen. Dan, wan ekj no Hus kjeem, dan dreid irjentwaut faulsch. Ekj wull uk soo han. Ekj wist goot en mie, waut du hast, waut die opjemoakt. Daut wist ekj en mien Hoat. Oba un dan wull ekj daut nich soo han. Un daut deit en de Famielje rajcht uk groot aun. Un mie deed daut leet, daut ekj miene Famielje soo vedorwen hab. Ekj, like, soo väl Trubbel aunjerieet en mien Heim. Ekj wensch, ekj haud nich. Oba ekj well von nu wieda, 2025 es aundasch, es een nieet Joa. Un ekj sie fresch oppjestonen un ekj well wieda wajch. Un de Fient, dee nutzt daut, mau nich aundre Sachen Trubbel moaken, aun es jefollen. Ekj moakj daut, aus ekj wia jefollen, mau rajcht de kjliene Mutta funk aun to trubblen. Un must du noch Jelt hanbrinjen, toom dän fixen, like, de Diewel, daut es aules goot jenuach, oba de Schult jeft nich dän Diewel, ekj haud de Däa opjemoakt. Un ekj haud de Däa fresch toojemoakt, in Jesus' name. Halleluja, halleluja. Krakjt soo daut groot, come on. Krakjt soo daut groot. Un daut es wuarom wie soo dankboa sent, daut wie kjennen frie woaren. Dankscheen fa de Testimony met shared. Dankscheen fa waut jie doonen. Un ekj jäw een Säajen äwa jun Eheläwen. Un ekj saj, daut de power of God woat derch junt kjennen gonen, derch june Famielje. Un daut jie woaren brow verwoats gonen en dise Tiet, wua jie bie läwen doonen. Em Nomen von Jesus, goot Eheläwen woa jie han. Un ekj kjikj verwoats fa de näakjste Testimony. Soo Gott säajen met junt. Dankscheen. Yes. Waut jie, daut es een groota Säajen. Ekj hia dise Wäakj eent, waut dit sajcht, een Maun, wan dee sikj bekjieren deit, daut sajcht 97% von de Famielje woat uk sikj bekjieren. Wan eene Fru sikj bekjieren deit, daut sent poa en de 40. Wan een Brooda ooda Sesta deit, sent mau poa en de 16 ooda 15. Daut deit aun dän Maun, un dan wudd ekj sajen, oh, jo, dee es wada Maun. Jo, seel Maun. Oba weetst du waut? Daut meent, de Maun es daut ieeschte reed toom vejäwen. De Maun es daut ieeschte reed toom Buße doonen, toom oppstonen un een Heim aunfieren, waut een gottlichet Heim es. Oba dee well sajen, ekj sie de Maun tus un du Fru fia aules aun, waut rajcht es. Come on, dan woa wie Mana sennen. Dan woa wie Mana sennen, wan wie daut ieeschte reed sent, toom aun daut Feld opptostonen un Buße doonen un verwoats gonen. Weetst du, daut Bilt dreit sikj soo väl aundasch, wan wie daut seenen dan. Soo, ekj sie soo dankboa. Dankscheen, Carlos un Tina, fa daut Metdeelen. Un jieda eena, wan hia somewhere noch bie von dee krank es, lot mie dit sajen, jie doawen nich krank no Hus foaren. Jesus haft daut betolt. Soo, doa frei ekj mie soo sea too. Daut näakjste hab wie nu de Bootschoft von Teacher Ona Woll, woa wie dee welcome heeten. Come on, in Jesus' name. Ekj sie soo excited. Daut ekj mie hab met een Teacher befriet. Un jo, daut wie kjennen tus sea väl toop sennen un hia uk kjennen toop en dän Harn sien Hus schaufen. Daut jeit ons sea, sea scheen. Soo, jo. Halleluja. Gott es noch emma de Friemoaka, de Läwenjäwa. Un wan wie daut aunnämen, dan hab wie daut. Un wie haben nu een Stootje nich en Reema jewast, äwa nich. Oba vondoag woa wie wada. Un daut, wie sent bie Reema 12, Varsch 1. Un nu woa wie mol seenen, woo de Herr ons woat vondoag derch sien Wuat frie moaken. Because daut Wuat moakt ons frie, wan wie ons loten frie moaken. Un soo aus ekj aul jesajcht hab, wie kjennen nich horchen doa, sitten doa. Un dan, wan ekj derch de Bootschoft es, nu woaren see noch bäden un dan woa ekj noch frie woaren. Daut Wuat moakt ons frie. Wan wie nich daut Wuat receiving, dan sent wie Vedaumheit jekomen. Wan wie sure moaken, daut daut Wuat, waut daut kaun doonen, to waut de Herr daut jeschekjt haft. Because wan wie too sent, dan doa kaun kjeen Wuat nenn. Wie motten op sennen, opmoaksom, attentionally. Wie komen em Herrn sien Hus bie attentions, un daut es mea von Christus. Mea von Jesus. Un nu woa wie mol läsen Reema 12, Varsch 1 un 2, dee beid Varschen. Dit sajcht es dit: Ekj ermon junt nu, Breeda, derch de Erboarmungen von Gott, daut jie june Kjarpasch jäwen aus een läwendjet Opfa, heilich un Gott aunjenäm, aus jun venenftja Gottesdeenst. En Reema 11 haud wie von, wuaderch sent wie aus Heiden jerat? Derch Gott sien Erboarmen. Derch Gott sien Metleet. Hee haud Metleet aun de Heiden, dee waut wie sent, waut wie wieren nich Israeliten, nich Juden. Oba derch Gott sien Erboarmen worden wie jerat, derch daut wie jleewden. De Israeliten, waut doa rutjebroaken wieren ut dän Boom von dän Staum, daut wia derch Onjloowen, un wie sent bloos derch dän Gloowen doabie. Oba nu sajcht hee hia, nu ermon ekj junt derch daut Erboarmen von Gott. Wiels Gott sikj erboarmt haft von ons, daut wie onse Kjarpasch woaren jäwen aus een läwendjet Opfa. Daut sajcht nich aus een doodjet Opfa. Doodjet Opfa moakt nuscht. Daut sett aun de Kjoakj opp de Benkj, daut moakt nuscht, een doodjet Opfa. Daut nemt nuscht aun, wan jeprädicht woat. Un wan doa aunjebät woat, daut sett aus een enjefrorna Fesch, ooda daut steit aus een enjefrorna Fesch, daut es waut een doodjet Opfa es. Wie komen aus een läwendjet Opfa, ons Kjarpa oppjäwen, Gott auntobäden, Gott danken, no matter what. Krakjt nu waut wie beläft haben, krakjt nu waut wie jeseenen haben, wie komen aunbäden. Un wie sent een läwendjet Opfa. Wua Läwen es, doa es et to hieren, doa es et to seenen. Un daut es von wiet auf aul en to woaren. Kjeen Wunda, daut ons Jäajna, dän Fient, dän oajat daut, wan et enne Kjoakj läwendich es. Because fa hundade Joaren haft de Fient ons enjepräacht, enne Kjoakj es nuscht to hieren, doa sitten see aula gaunz stell, du must nich mol een Mic sennen, nich mol derch een Speaker, soo daut de Hinjaschte daut fa sure nich mol hieeden, waut jeläst woat, doa kom ekj von häa. Un daut es waut nich een läwendjet Opfa es. Een läwendjet Opfa es to hieren. Un wan de Israeliten Opfa brochten, ekj stal mie soo väa, daut wia Kilomeetasch to hieren. Dee wisten gaunz jeneiw, de Menschen, waut doa passieren deed. Doa wort Opfa jebrocht. Un doawäajen es daut hia to hieren bie de Nobasch, daut wie doonen hia Opfa brinjen. Un daut es onsen Gott aunbäden un een läwendjet Opfa sennen fa ons. Oba nu, nä, een läwendjet Opfa sennen aun am. Oba nu woa wie dän tweeden Varsch läsen. Doa sajcht et dit: Un stalt junt nich dise Welt jlikj, oba woat vewaundelt derch de Ernierunk von junen Senn, daut jie proowen kjennen, waut de gooda, aunjenäma, volkomna Wellen Gottes es. Dit es super, super important. Dit mott wie vestonen, waut hee hia sajcht. Wäajen waut sajcht hee, opp Enjlisch sajcht hee, doa sajcht hee, es dit: And be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind, that ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. So not be conformed to this world, sajcht hee. Un conformed, daut meent jeshaped woaren, jemodelt woaren. Daut ons Denkjen kaun nich jeshaped un jemodelt woaren von de Welt. Un daut denkj ekj es daut gaunz mieeschte von ons es, wäajen waut? Wiels wie komen ut de Welt. Wie komen von ut de Welt, wie worden wadajebuaren un worden wadajebuaren oba haben daut oole Denkjen von de Welt, jeschäpt von de Welt, denkjen soo aus de Welt, akten soo aus de Welt, un wundren ons, wuarom see ekj nich mea aun Gott sien Rikj fa mien Läwen? Wuarom passieet nich mea? Wuarom es daut nich to seenen, waut de Bibel mie vesproaken haft? Wuarom läw wie tus soo aus wie läwen? Doa haft sikj sest nuscht jeendat, aus ekj saj nu opp eemol, ekj sie wadajebuaren. Väle, väle bekjanen sikj aus Christ, dee weeten kjeene aundre Endrunk en äa Hus, aus ekj sie, hab mol een Jebäd jebät. Ekj hab mol daut, ekj jleew daut nu, ekj bruck nich en dän Himmel gonen, daut es woo wiet daut jeit. Doa es kjeene aundre Frucht aus daut, aus dit sajen dee bloos. Un wuarom passieet dit? Wäajen waut es dit, Sista? Wäajen wie sent eene Dreeeenichkjeit. Un dee Dreeeenichkjeit es Kjarpa, no, Jeist, Seel un Kjarpa. Un ons Jeist es wadajebuaren. Dee es nie, dee es perfekt gaunz nie, soo aus Gott daut jewult haft, wiels daut kjemt von am. Dee haft ons sien Jeist enjejäft. Oba wie haben eene Seel un een Kjarpa. Un krakjt hia de Seel, daut es krakjt daut, waut jeernieet woat. Un de Seel, onse Seel, onse Jefeelen, onse, waut wie beläft haben, waut wie erfoaren haben, waut wie jeseenen haben, daut weet onse Seel rein aula. Daut es aul daut Oole, daut es aula trigjjebläwen. Wan wie uk sent wadajebuaren un jestorwen, met daut sent wie hia jebläwen. Daut es nich nie jeworden. Un krakjt daut meent hee hia, daut wie woaren jetransformt woaren, daut wie woaren nie woaren. Un wan wie wellen em Jeist läwen, wie haben rein väl jehieet vom Fleesch un vom Jeist. Wäa haft jelieet, waut meent Jeist un waut meent Fleesch? Oba woo woa wie em Jeist läwen, wan wie nich woaren ons Mind ernieen? Daut es 100 Prozent onmäajlich. Krakjt doawäajen es doa tus soo väl Striedarie, soo väl Grunzen, soo väl Oneenichkjeit, soo väl Wut, soo väl Onjerajchtichkjeit, wiels hia bennen es noch nuscht passieet. Bloos dien Jeist es wadajebuaren, wan du die hast to seenen jekjräajen aus een veloarna Sinda. Ekj jleew, wie haben äwen väle Menschen, dee sajen, dee sent Christen, oba dee haben sikj noch kjeenmol to seenen jekjräajen aus een Sinda. Dee wellen bloos nich no de Hal. Dee hieet sikj daut scheen, wan ekj nich no de Hal bruck gonen, dan well ekj et nich. Dan bekjan ekj nu, ekj jleew, daut Jesus es fa miene Sinden jestorwen, oba haft sikj noch niemols to seenen jekjräajen aus een Sinda. Un wan wie ons nich to seenen jekjräajen haben aus een Sinda, haben wie noch niemols oprechte Buße jedonen. Dan es ons Läwen noch niemols leet jewast. Un doawäajen kaun nich eene Veendrunk passieren en ons Läwen. Wan ekj bloos nom Himmel well, daut ekj nich no de Hal bruck, dan es noch nuscht veendat. Wiels wie sent emma gaunz voll von ons selfst. Wie haben nu bloos Hopninj, na jo, Jesus haft jesajcht, een Dach woa ekj dan nu dan em Himmel gonen, wiels dee haft jesajcht. Oba wan hia nich eene Hoatesveendrunk jeworden es, de Bibel sajcht, dan kjenn wie nich daut Rikj Gottes oawen. Un doawäajen mott wie gaunz secha sennen, wie haben Buße jedonen. Wie haben wajchjedreit von daut oole sindliche Läwen. Un dan fangen wie aun, ons Mind to ernieen. Soo, wäajen waut säd wie jrod, mott wie ons Mind ernieen, wiels onse Seel es noch krakjt soo oolt aus dee ieescht wia. Aul de Weedoag, aul de memories, aul de past, daut kaun dee aula denkjen. Daut es nuscht aufjelascht, derch wadajebuaren woaren. Un doawäajen mott wie daut ernieen. Wiels, un wan wie ons wellen ernieen, ons Mind, daut es nich een automatic Dinkj. Daut es nich bloos, oh, nu woat et dan passieren. Daut mott 100 Prozent by choice. Diene Entscheidunk. Wan wie nich 100 Prozent eene Entscheidunk moaken, mien Mind woat sikj ernieen. Mien Mind woat denkjen, soo aus Gott denkjt. Mien Mind woat soo sennen, aus de Herr daut well. Daut ekj kaun utfinjen, waut hee sajcht, daut wie woaren kjennen utfinjen, dän perfect Wellen von Gott. Wäa weet aula, woo lang hab wie ons opp dise Ieed romjegonen un emma jewundat, waut Gott sien Wellen wia? Un oole Mind woat daut niemols utfinjen. Nevers. Because daut es von de Welt. Daut denkjt soo aus de Welt. Daut rejieet soo aus de Welt. Daut haundelt soo aus de Welt. Du kaust kjeenmol utfinjen, waut Gott sien Wellen es. Du woascht emma twiewlen, wan du bätst. Because du weetst nich, waut Gott sien Wellen es. Ekj woa dit bäden, veleicht es et dan nu dän sien Wellen. No, et es nich passieet, es nich Gott sien Wellen. Waut doonen dee Menschen? Dee Menschen aunjriepen, waut sikj secha sent. Wan du een oolet Mind hast, du woascht dee aunjriepen, wäa sikj secha es. Dee, waut doa weet, waut Gott sien Wellen es. Du woascht dee gonen em Stich stonen un sajen, du hast die selfst utjedocht. Daut es nich mea fa ons vondoag. Du deist läajen. Daut stemt nich. Du hast die ut Kontext jenomen. Daut woaren dee sajen, waut een oolet Mind haben. Wan du die woascht priefen, aus du een oolet Mind hast, dan weetst du, waut du deist. Du deist dee aunjriepen, waut sikj secha sent, un waut doa weeten, waut Gott sien Wellen es. Un doa jäajen gonen. Daut es een oolet Mind. Un noch een Dinkj. Wan wie een oolet Mind haben, wie kjennen kjeenmol Gott sien Wuat receiven. Wie kjennen daut kjeenmol nämen, kjeenmol oppnämen. Wäajen waut nich? Wan ekj hia prädj, dan setst du die negativ. Es daut soo? Weet jie, waut dee sajcht? Oh, ekj jleew, daut es dit. Na jo, oba. Na, oba, oh, dise Sied es doa uk noch. Daut es waut een Oolet meent. Dee sajcht rein emma, na oba, du best eene Fru. Na oba, du hast Bekjsen aun. Na oba, dit es een Oolet meent. 100% soo oolt aus et woaren kaun. Een Oolt von de Welt. Un du kaust kjeenmol Gott sien Wuat receiving. Daut woat die kjeenmol frie moaken, wiels du denkjst nich soo aus Gott. Un een ernieen mind waut de dagdäajlich, dit es eene dagdäajliche Oabeit, waut sikj dagdäajlich nie moakt, dee woat jiedet Mol hia bennen waut receiving. Dee woat jiedet Mol veendat hia rutgonen. Oba een Oolet meent woat emma negativ sennen. Dee woat kjeenmol kjennen agreeen. What about wan Gott een nieet Dinkj deit? No, dit woat nich stemmen. Wua sajcht de Bibel soo'n dit? Von wua haben see soo'n dit häa? Daut es kjeenmol, kjeenmol reed, bloos mol aun dän Riefa vom Läwen nenn to jumpen un met to schwammen. Oba wan du west daut volle Läwen en Gott sien perfect Wellen utfinjen, du woascht motten dien mind ernieen. Du woascht motten opphieren met voll von die selfst sennen. Du woascht motten die selfst oppjäwen. Un dan woascht du kjennen aunfangen to denkjen, soo aus Gott denkjt. Jieda eena von ons aus wadajebuarna Kjint Gottes mott bat doa komen, daut hee kaun sajen, nich mea mien Well, dien Well. Hia sell wie sajen, nich mien Well, dien Well. Oba wan wie ieescht en Heilijunk sellen läwen, wan wie ieescht sellen fa de Kranke bäden, wan wie ieescht sellen Diewels rutdriewen, dan stonen wie doa un sajen, wan et Gott sien Well es. Wan wie ons unjasieekjen, nich mien Well, oba dien Well woat em Läwen passieren. Un daut es wua wie sajen, nich mien Well, oba dien Well. Nich aus dee sellen jeheelt woaren, nich aus du saust een heiljet Läwen fieren, nich aus du saust opphieren met de Schwienerie driewen, doa woa wie nich froagen, aus et Gott sien Well es, wiels doa sent wie ons secha, daut es. Oba ons Läwen oppleien, doa mott wie sajen, nich mien Well. Un waut deit daut werkjlich? Woo sent wie, wan wie een Oolet mind haben? Wie woaren een poa Dinja äwakjikjen. Wie wellen ons vondoag priefen, aus wie een Oolet mind haben. Eent, waut ekj säd, wan du nich kaust daut Wuat oppnämen, wiels daut es eene Fru doa bowen. Dan es aul eene groote roode Flag. Du hast een Oolet mind, oolet Denkjen. Du kaust nich, du denkjst nich soo aus Gott denkjt. Waut läs wie en Jesaja 55? Gott denkjt hecha aus du. Gott siene Wäaj sent hecha aus diene Wäaj. Un wan wie daut nich aunerkjanen, dan sent wie opp ons ieejnen Wajch. Un ons ieejna Wajch sajcht, daut waut Gott sajcht es rajcht, sajcht ons Wajch es orrajcht. Un daut waut orrajcht es, saj wie es rajcht. Wäm hieet sikj daut Läwen bekaunt vondoag? Daut waut de Bibel orrajcht sprakjt, sprakjt de Kjoakj rajcht. Waut de Bibel rajcht sprakjt, sprakjt de Kjoakj orrajcht. Dit es enne Tiet, wua wie bennen läwen. Aus wie toostonen ooda nich, dit es wua wie bennen läwen. Wie doonen krakjt, de Mearheit läft daut Jäajendeel von waut de Bibel sajcht. Un dan stritt sikj emma. Dee mott sikj rein emma strieden. Wan doa wäa sajcht, dit es woo Gloowen lat. Na jo, oba, na, na, na. Wäm hieet sikj daut bekaunt? Wäa läft soo daut? Wäa well wajchdreien von dit? Na jo, oba. Emma na, jo, daut stemt, waut du doa sajchst, oba ekj jleew soo dit. Ekj jleew soo dit. Un dit es een oolet Denkjen. Dit es kjeen ernieet mind, waut doa kaun Gott sien perfect Wellen utfinjen. Un hia woa wie een poa Dinja äwagonen, woo een Mensch denkjen deit, waut sien mind nich ernieet haft. Dee denkjt rein emma aun sikj selfst. Wan waut jerät woat, dee sitt emma sikj. Soo, ekj well junt mol een Biespel jäwen, waut doa passieet. Waut passieet doa vondoag dän Dach? Wie haben dit beläft? Wan de Kjinja Spaunisch lieren enne School, un dee haben spaunische Liera to Wienachten jelieet, ooda kaun ekj jo mol nich vestonen, halpt mie nuscht. Jeit om die. Daut es een oolet mind. Jeit om die. Du sust nich sajen, oh, daut kaun ekj jo mol nich vestonen. Du kjemst die metfreien met de Kjinja. Du kjemst kjikjen, waut dee jelieet haben. Oh, daut halpt mie nuscht. Daut es een oolet mind. Daut denkjt aun sikj selfst. Un daut näakjste es, oh, daut es soo schwoa. Daut Läwen es mol soo schwoa. Ekj sie soo väl derch dise Wäakj wada en dit latste Joa 2024. Wie haben soon schwoaret Läwen jehaut. Daut es mol soo schwoa jewast. Daut es een oolet mind. Ooda, woo krank ekj sie. Bloos krakjt jieda Dinkj emma gaunz nich oppbrinjen. Gaunz sure moaken, wan du met someone rätst, dee woat noch eena leicht hieren von waut die wee deit. Ah, mie deit, wan daut soo de Buck wee. Ekj hab hia soo lang met jekjamft. Oh, ekj hab Trubbel jehaut met miene Uaren. Un ekj sie noch bie dän Dokta jewast. Un wie haben aul soo un soo väl jetolt. Dit es een oolet mind. Daut denkjt nich soo aus Gott denkjt. Na, oba sellen dee daut nich weeten? Dee fält daut nich to weeten. Jesus es daut bekomen. Un dan daut näakjste es, woo wee daut jedonen haft. Oh, daut deed mie soo wee, dit waut dee to mie deeden. Un dan sajcht de Näakjste: "Nä, oba du motst dee vejäwen." "Nä, oba du, nä, du vesteist mie nich. Horch mol. Horch mol, dit es waut dee to mie deeden. Un dit deed oba soo wee." Dan wurscht wada well Moot moaken. "Nä, du kaust mie nich vestonen." Who cares aus die wäa vestonen kaun? Daut es goot, wan Jesus kaun. Jesus kaun die vestonen. Un daut Näakjste es, un waut jesajcht worden es äwa mie. Oh, oba dit es waut see äwa mie räden. Un dan beleidicht sennen. Oh, ekj feel mie soo sea beleidicht. Dit haft mie soo wee jedonen. Dee weet nich, woo dee mie beleidicht haft. Un dee haft mie soo to Sied jewäsen. Oh, dee weesen mie mau wada bloos aula auf. Un Aufgonst, gaunz voll von Aufgonst. Wan, hia kaust du präwen, aus du een oola Maun best, wan somebody haft waut Nieet jekjräajen, waut deist du dan? Sajchst du: "Ekj frei mie fa die, dit pausst krakjt bie die bie, dit haudst du sult han", ooda kjikjst du met langet Jesecht un jeist du fuat un denkjst soo: "Doa haft mau wada waut Nieet jekjräajen." Daut es Aufgonst. Daut es 100% een oola Maun. Du denkjst oolt. Du denkjst nich soo aus Gott denkjen deit. Un finj dit mol ut aun Kjinja äwen. Kjinja äwen, groot es et. Wan een Kjint ea aunkomt, excited un sajcht waut dee jekjräajen haft, un aundre Kjinja sajen: "Oh, daut sitt, dee haft sie mol schmock. Ekj hab dit jekjräajen." Weetst du waut, daut es tus un heim, es daut, doawäajen doonen de Kjinja daut. Un onse Kjinja haben daut ieescht mol soo beläft, dan komen see aun un sajen see, waut see haben. Un waut doo wie dan? Dee sajen: "Nu paust du opp, waut du deist. Nu lieescht du die met freien. Du weetst krakjt, woo sikj daut feelt, un du freist die met." Aufgonst es groot enne Kjoakj. Met Gowen. Un enne Städ wie ons freien, de Gow, waut hee haft, oh, kaun dee Persoon bloos soo schlajcht lieden. Daut haft soo väl Oajch jedonen. Soo väl Oajch oppjestalt. Daut es Aufgonst. De gaunz mieeschte, wan du een Mensch schlajcht lieden kaust, haft to doonen met du best aufjenstich. Du kaust daut nich ständen, waut hee haft. Du kaust daut nich ständen, waut hee von Gott vestonen kaun. Du kaust daut nich ständen, waut hee jekjräajen haft. Du kaust daut nich ständen, waut hee denkjt. Du kaust daut nich ständen, waut hee lat, wiels du wurscht wellen soo sennen. Un wan du nich best, dan deist du dän schlajchten Nomen aufjenstich sennen. Daut es een oola Maun. Dee denkjt nich soo aus Gott denkjt. Aufgonst un Bettanis, Angst, Onvejäwunk, Wut un Oaja un leicht doll sennen un brellen, emma rajchtfoadjen un emma rajcht sennen, kaun sikj kjeenmol unjastalen, emma jäajenaun, frajcht emma wuarom. Dit es waut daut oole Maun deit. Daut es fuaz doll, daut oajat sikj fuaz, daut es rein emma rajcht. Daut es krakjt endoont waut Oajch soone Persoon jedonen haft. Daut es krakjt endoont waut hee jedonen haft, fa 100% Oajch, oba hee haft emma daut Rajcht doatoo. Ekj deed daut wäajen dit. Na, du haudst mol sullt hieren, waut hee to mie deed. Na, wan hee dit nich jedonen haud, haud ekj daut uk kjeenmol jedonen. Daut es rein emma rajcht un daut es een oola Maun. Du best gaunz vesaubelt un vewekjelt, hast dien Denkjen loten formen von dise Welt. Daut es waut doa passieren deit. Un veleicht hast du aul some areas, du sajchst, kaust du aul nich mea, brukst du aul nich mea een Checkmark mea. Oba doa sent some areas. Halleluja, wan wie oppem Wajch sent. Oba wan wie dit weeten, dit es een dachdäajlichet Läwen, daut wie ons Mind woaren ernieren. Un ekj jleew, dit es soo perfekt aus et woaren kaun, en dit Joa 2025, sure moaken, daut ekj woa intentionally läwen met mien Mind ernieren. Soo denkjen aus Gott denkjt, soo räden aus Gott rät, soo jäwen aus Gott jeft, soo nämen aus Gott jeft. Daut wie woaren krakjt ons Mind oppleien, soo daut Gott kaun veharlicht woaren. Wan wie voll von dise Welt sent, wie kjennen nich utfinjen, waut Gott sien perfect Wellen es. Woo jleew jie, Gott woat derch mien Läwen veharlicht woaren? Daut es onmäajlich. 100% onmäajlich. Gott sien Nomen woat kjeenmol huach jehowen woaren aun eene Persoon, waut sikj äa Mind nich ernieen deit, dachdäajlich. Wie finjen ons foaken hia bennen, wie haben aunjefongen. Un opp eemol sent wie en de oole Gleis bennen. Wäa beläft dit? Ekj hab foaken beläft. Ekj docht, ekj wia wiet oppem Wajch. Opp eemol woa ekj eejentlich sennen en deselwje oole Gleis bennen. Wäajen waut? Wiels ekj hab nich dachdäajlich met dit jeschauft. De Bibel sajcht: "Beschäftich die met mien Wuat Dach un Nacht, un dan woaren diene Wäaj prosperen, wua du jeist." Dach un Nacht, aulewäajen. Un dan woascht du prosperen, sajcht hee. David sajcht: "Ekj beschäftich mie met die Dach un Nacht. Ekj sie opp diene Wäaj. Ekj vestäakj dien Wuat en mien Hoat, soo daut ekj nich sindjen woa jäajen die." Daut es de eensje Wajch, woo wie nich woaren derchjedreit un toopjedreit met de Welt sennen. Un wan die daut nich goot es, aus du läwen deist, daut Läwen, waut ut die rutkjemt, dan es Numma eent dien Denkjen mott endren. Soo aus du denkjst, soo rätst du. Un soo aus du rätst, daut es waut du vewoakjen hast. Soo aus du denkjst, soo rätst du. Soo aus du rätst, daut es waut diene Woakjen sent. Soo, wan du sajchst, ekj sie nich tofräd, waut mien Famieljeläwen tus aunjeit, dan woat daut hia bennen motten endren. Wan du sajchst, ekj sie nich tofräd met onse Ehe, soo aus daut schaufen deit, dan woat daut hia bennen motten endren. Wan du sajchst, ekj sie nich tofräd, soo weinich aus wie haben, wie sent soo oam, dan woat daut hia bennen motten endren. Soo aus Spricha sajcht, soo aus de Mensch denkjt, soo es hee. Un dit es woa, wan wie woaren ons Läwen bekjikjen, krakjt soo aus wie denkjen, soo sent wie. Wan du oam denkjst, du woascht oam sennen. Wan du krank denkjst, du woascht krank sennen. Wan du aus vespälen denkjst, du woascht emma aulawäajen vespälen. Wan du jleefst, du kaust see nich lieden, die woaren see noch nich lieden kjennen. Wan du denkjst, du hast kjeen Frint, du woascht kjeen Frint haben. Dit es 100 Prozent Woarheit. Jesus säd, soo aus du woascht behaundelt sennen, soo woascht du motten dän Näakjsten behaundlen. Wäajen waut? Wiels daut kjemt aula trigj opp ons. Jieda Dinkj waut wie doonen, daut kjemt trigj opp ons. Wan wie ons mau nich woaren ernieren un nich denkjen soo aus Gott, wie woaren emma nich weeten, waut sien Wellen es. De Bibel sajcht ons, wie kjennen sien perfect Wellen utfinjen. Wäa well nich Gott sien perfect Wellen utfinjen? Ekj jleew, hia es nich eena bie, waut doa wudd sajen, ekj well nich. Because wie haben een Velangen, ons Gott sien perfect Wellen kjanen to lieren. Weeten, waut dän sien Wellen es. Wie derwen nich opp dise Ieed romgonen sajen, na, wan et dan Gott sien Wellen es, dan woat et passieren. Wie motten ons 100 Prozent secha sennen. Wan wie nich weeten, dan twiewel wie. Un een Twiewla darf nich jleewen, daut hee von Gott waut kjrieen woat. Soo, wie motten dän perfect Wellen kjanen. Un nu woa wie bloos mol kjikjen, daut Jäajendeel von wan daut een Maun ernieet es. Jrods waut wie aules hia äwajegonen sent, waut daut Jäajendeel es. Dee waut emma rät von, dee es krank. No, de ieeschte es, waut sikj emma von sikj selfst rät, dee fangt opp eemol aun, dän Näakjsten to lowen. Un dee waut doa sajcht, daut es emma soo schwoa, dee sajcht opp eemol, ekj kaun aules derch Christus, dee mie stoakj moakt. Un dee waut doa feelt, doa well irjentwoo Krankheit aun, dee sajcht, ekj sie jeheelt derch Jesus siene Wunden. Un dee waut doa emma rät von woo domm see jewast sent, woo hee daut jedonen haft. Dee woat aunfangen to räden, woo dee jeheelt worden es. Un dee waut doa emma, waut von waut, ekj kaun mien Plautdietsch selfst nich läsen, doawäajen schriew ekj meist emma Enjelsch. Waut von Wuat to am jesajcht worden es, dee woat opp eemol sajen, waut Gott von am jesajcht haft. Un wäa emma sikj beleidicht jefeelt haft, rät opp eemol, waut doa oppbuend es. Un dee waut doa emma sajcht, woo see mie to Sied jewäsen haben, woat opp eemol räden, woo Jesus am aunjenomen haft. Dee waut doa emma voll von Aufgonst wia, freit sikj opp eemol met dän Näakjsten met. Un dee waut doa Twiewel un onsecha wia, steit opp eemol faust em Gloowen. Un dee waut doa Onfräd haud, haft opp eemol Fräd un sajcht, de Fräd waut ekj jekjräajen hab, kaun de Welt mie nich jäwen un dee woat de Welt mie nich nämen. Un dee waut doa Angst haud, dee haft nu opp eemol Leew. Un dee waut doa emma Bettanis haud, dee haft nu Sieg. Un dee waut doa soo voll von Onvejäwunk wia, dee vejeft nu. Un dee waut doa emma wittich wia, dee es nu jeduldich. Un dee waut doa Oaja haud, dee es nu kjeen. Un dee waut doa emma rombrellt, dee horcht nu opp eemol. Un dee waut sikj emma rajchtfoadich, dee woat opp eemol enseenen, daut Jesus haft mie jerajchtfoadicht un ekj sie jerajchtfoadicht derch Christus Jesus. Un waut doa emma rajcht wia bat nu, dee steit opp eemol too. Un wäa doa sikj nich unjastalen kaun, dän es daut nu opp eemol leicht, sikj unjastalen. Un dee waut emma jäajenaun wia, dee es väl leewa stell. Un dee waut emma fruach wuarom, dee vetrut opp eemol, wan dee daut nich vestonen kaun. Un dit es de Unjascheet met een ernieet Mind. Wan wie haben de beid Sieden bekjikjt, wie kjennen Checkmarks moaken. Oba wua emma wie Checkmarks moaken, noch moaken von dise List, von wua ekj noch nich een ernieet Mind hab, dan es vondoag de Dach toom Buße doonen. Numma eent, Buße doonen. Wie haben noch goa kjeen oprechtet Buße jedonen. Doawäajen es ons dit noch kjeenmol nich mol biejefollen, ekj woa motten endren. Wiels ekj sie soo voll von mie selfst, ekj hab je daut Rajcht, soo dit to läwen. Weetst du waut, wie motten eemol bat doa komen, daut de Heilje Jeist ons convicting kaun. Daut wie ons hanjäwen un sajen, nich mea mien Wellen, dien Wellen. Dan kaun de Heilje Jeist ons aunfangen to wiesen, wua wie voll sent von ons selfst, wua wie oolt denkjen doonen, wua ons Denkjen nich oppjeleent es met Gott. Un daut es Numma eent. Wajchdreien von de Sind, wua wie bennen jeläft haben. Wajchdreien von jleewen, daut met mie es et mea aus met dän Näakjsten. Wajchdreien von de Kjinja emma tus utschrieen. Weetst waut, dit es groot, groot. Du woascht von Menschen aun, Gottes Mana, Frues. You can't believe waut en de Famieljes aungonen deit. Un dit, ekj hab dit Joa jesajcht, aules woat openboat woaren. Aules woat openboat woaren. Hia em Harn sien Hus. Wan wie hia sent, dit han, daut du best hia een feina Maun Gottes un du schrichst un kjielst tus mank Kjinja rom. Ooda wan du eene Mame best, hia best du eene feine Fru un tus weetst du sest nich aus romschrieen un veachten un vedaumen, daut woat je exposed woaren. Doo die selfst exposing. Lot daut Licht oppdachen ver du woascht ver de Vesaumlunk to Schaund gonen motten. Daut woat je openboat woaren opp dee Städ, wua du nich west han. Woa wie Buße doonen. Ekj prophesy, daut woat rein aula en open Licht woat daut jebrocht woaren. Because daut es Tiet, daut de Kjoakj een heiljet Läwen läft. Een spot-free Läwen läft. Un daut es nich aundasch mäajlich, aus derch dit Wuat jewoschen woaren. Ons Mind ernieet woat woaren, soo daut wie woaren dit Läwen läwen, wua wie ons fa utjejäft han. Wan du un ekj jesajcht han, wie sent Christen, dan sajcht de Bibel, nu läw du soo aus een Christ läwen deit. Nu läw du soo aus Christus opp dise Ieed jinkj. De Bibel sajcht, aus Jesus vondoag es, soo sent wie hia opp dise Ieed. Un wan wie ons hia guilty feelen, dan woa wie Buße doonen. Woa wie doa nich loten bat doa komen, daut wie en secret jeseit han, waut opp däm Husendoak jeprädicht woat. Daut krakjt nu wäa ekj sie, daut krakjt nu wäa du best. De Dach kjemt, daut woat opp däm Husendoak jeprädicht woaren. Un wan wie nich woaren Buße doonen, wie woaren gaunz to Schaund gonen. Wie sajen emma, een Christ jeit nich to Schaund, oba dee woat to Schaund gonen, wan dee sikj Christ bekjant un läft soo aus een Hallenkjint. Woa wie ons loten frie moaken un raden von dit beese, jlikjjeltje Läwen, besondasch von tus mank de Famielje. Romschrieen, romkjielen, ut Wut, daut hieet sikj nich mol kluak, wan eena hieet, waut doa tus en de christelje Famieljes aungonen deit. Kjinja sent betta, dee stonen hia väaren un roaren: Jesus, ekj well soo jieren miene Mame vejäwen. Ekj well soo jieren miene Papa vejäwen. Un de Papa un de Mame sitten doa: Ekj sie Christ. Ekj go nich no de Hal. Woa wie läwen soo aus Jesus jeläft haft. Woa wie utschrieen no Gott no Help fa onse Generation. Weet jie daut, daut woat ons waut kosten, waut wie hia aum Stage aule soo noch bäden fa de junge Generation? Daut kost ons ons Läwen. Wie aus Elren, daut kost ons ons Läwen, waut wie hia doonen. Un ons Läwen woat je openboat woaren. Jesus sajcht, wan du dien Läwen woascht nich velieren loten, dan hast du een Wäakj vespält. Oba wan du daut woascht velieren wäajen am, dan hast du daut jerat. Woa wie daut velieren, daut onse näakjste Generation woat em Siech gonen. Onse näakjste Generation woat läwen kjennen. Onse näakjste Generation woat kjennen utfinjen dän gooden un dän perfect Wellen von Gott. Ekj hia von dän Apostel Guillermo Maldonado. Un hee sajcht, dise Technology, dee waut wie vondoag met vewekjelt sent, sajcht hee, daut es sea, sea väl dolla addicting aus Cocaine. De junge Menschen sent sea, sea väl dolla addicted doabennen aus aun Cocaine. Un daut haft de Fient sikj utjedocht, dee doa addicted to moaken. Un weet jie waut doa vondoag passieet? Dee woaren soo blint derch daut, wan du dee west warnen, oh, du west nich han, daut ekj saul von sennen. Von han. Un wan du sajchst, weetst waut, dee Sinja, daut es nich een Christelja. Ooda haft een Gottes Wuat doamank. Weetst du waut, dit es de Fient waut doa rät. Du west mie bloos aules wajchnämen, waut emma hee sajcht. Du west bloos nich han, ekj saul von han. Ekj well han, du saust em Rikj Gottes to brucken sennen. Ekj well han, du saust beschützt bliewen von dän Diewel. Daut es een Doot, wan onse Kjinja ons woaren aunbrellen un sajen, du west bloos nich han, ekj saul von han. Ekj well han, du saust von han, doawäajen lot ekj die nich aules. Von han es een reinet Läwen fieren. Von han es dän Näakjsten leewen soo aus mie selfst. Von han es hia komen, hupsen, daunzen, worshipping, priesen. Daut es von han, because dan hab wie een reinet Hoat. Nich jleewen, oh, jan Sinja haft een Wuat von Gott jemoakt. Weetst du waut, de Diewels räden uk von Gott un doabie bliewen see Diewels. Dee endren nich von eemol Gott sajen, nu es daut een Christ. Wäa doa een Christ es, es waut dit läft. De Bibel sajcht daut. Wäa een Christ es, läft soo aus Christus jeläft haft. Un dise Bootschoft, ekj saj, ekj wia vondoag opp Kjneeen, ekj saj, Buße, ekj saj, Herr, dit rät soo väl dolla to mie aus to aule aundre Menschen. Oba mien Läwen woat oppleien met die. Ekj woa dän perfect Wellen utfinjen von Gott. Un ekj woa 2025 läwen, soo daut Gott woat veharlicht woaren. Un woo woat Gott veharlicht woaren? Derch väl Frucht brinjen. Johanes sajcht, derch väl Frucht brinjen. brinjen, woat de Voda veharlicht. Wie kjennen nich Frucht brinjen, wan ons Mind nich woat ernieet woaren. Wan wie hia oolt denkjen, rein emma utflippen, rein emma schrieen, rein emma Striederie aunrechten, rein emma rajchtfoadjen, wie kjennen Gott nich veharlichen. Daut es kjeen Bilt von dän Voda bennen to sennen. Wie woaren wajchdreien. Stoot opp, wie woaren bäden. Wua es onse Worship? Wua es Selina? Un Salma? Kjenn jie komen, Leet sinjen. Un een Dinkj well wie kloa moaken. Wie haben, un hia es noch een Dinkj. Du wundasch veleicht foaken, ekj hab 3 Moonat trigj Diewels utjedräwen worden. Un nu manifest ekj hia wada. Nu sent et wada deselwje Diewels, waut mie utjedräwen sent. Wie woaren ons Mind ernieen, daut daut nich kaun passieren. Väl mol passieet daut wäajen daut oole Denkjen. De Däaren bliewen op. Wie doonen nich nie denkjen, wie doonen nich Buße doonen. Un dan haben wie dee wada aula trigj. Un wie motten wellen frie sennen, om Gott veharlichen. Wie haben dit vondoag, ekj well nich krank sennen, ekj well nich jekwält sennen. Oba daut Mindset von Gott veharlichen es doa nich. Un daut moakt ons nich frie. Du wundasch veleicht, ekj hab soo lang wult Deliverance haben, ekj kjrie nich Deliverance. Daut es krakjt wiels dien Mindset. Du best nich oppjeleent met daut Wuat. Du läfst fa die selfst. Du west daut fa die selfst. Mie saul et scheena gonen. Mie saul et leichta sennen. No, wie sent hia toom Gott veharlichen. Toom Gott huachhäwen. Un de näakjste Generation, waut doa hinja ons kjemt, daut dee Wajch woat utjejlikjt sennen fa dee. Soo aus Johanes en de Wiltnis schrie: "Moakt dän Wajch jlikj, wiels doa kjemt eena no mie." Soo woa wie utschrieen en de Wiltnis, en de Hungaschnoot em Jeistlichen, wua wie hia läwen. Daut de Wajch woat jlikj jemoakt woaren. De Generation hinja ons woat dan opp dän jlikjen Wajch gonen. Un soo aus ekj säd, daut woat ons Elren äa Läwen kosten. Sent wie reed? Sent wie reed, ons Läwen to kosten loten? Oba wan wie ons Läwen woaren kosten loten, dan hab wie daut jefungen. Because wan wie ons woaren loten raden von de Famieljetrubbels, waut wie tus haben, daut woat daut wieet sennen. Wie woaren kjeenmol opphieren kjennen met Gott danken fa de Scheenheit, waut hee es. Veleicht deit daut at the moment wee. Un wie sajen: "Dit es nuscht aus de Räd von mie. Dit es krakjt waut ekj tus doo." Daut deit wee. Ekj weet, daut deit wee, wan wie motten Buße doonen. Oba wie woaren daut loten nu wee doonen, soo daut daut hinja ons nich aula veloaren jeit. Because wie läwen foaken hia fa ons selfst un hinja ons haben wie aules veloaren. Wie woaren sure moaken, onse Kjinja, onse Grootkjinja, onse Uagrootkjinja woaren opp dän jepäwden Wajch gonen, waut wie aus Kjoakj jepäwt haben, wie aus Elren jepäwt haben, waut wie aus Maun, aus Fru jepäwt haben. Un daut es de Wajch, waut de Grunt, waut aul jelajcht es, waut doa Jesus Christus es. Jesus, nu hab wie die bloos danken fa Vejäwunk. Jesus, ekj dank die, wan du west no väaren komen opp Kjnees, du west Buße, oba ran du. Doo nich mea lenja wachten, ran. Lot dän Diewel nich mea een Foothold haben. Wan du dän woascht een kjlienen Finja noch eemol jäwen, dee woat de gaunze Haunt nämen. Daut es de Dach von Buße. Daut es de Dach von Radunk. Wie woaren en 2025 soone Wunda seenen. Un soone Dinja, soone Radungen un soone Heilungen, aus wie nich jekjant haben. Wiels wie woaren dän Harn siene Wäaj kjanen. Wie woaren Gott sien Hoat kjanen lieren. Wie woaren ons Läwen oppleien met daut Wuat Gottes. Herr, ekj dank die fa Vejäwunk. Ekj dank die, daut du hast jesajcht: "Oh, du foolish and wicked man. Just, wie bloos wajchdreien." Hee sajcht: "Wan du woascht wajchdreien, ekj sie doa, om diene Pest auflaschen, soo aus wan dee noch kjeenmol jewast es." Un wan wie wellen haben, daut dee saul aufjelascht woaren, dan woa wie motten Buße doonen un ons Mind dagdäajlich ernieen met Gott sien Wuat. Dit es nich eene Stund een Dach, dit es nich eemol de Wäakj ooda eemol de Moonat ooda aule Sindach no de Kjoakj foaren. Dit es eene dagdäajliche Oppgow, waut wie haben. Daut wie woaren en Gott sien Wuat sieekjen, studieren, am aunbäden, am lowen, am huachhäwen, soo daut wie kjennen een Läwen läwen, waut Gott veharlichen deit. Soo daut wie daut Rikj Gottes hia oawen. Daut sajcht, dee waut em Fleesch läwen, woaren nich daut Rikj Gottes oawen. Daut es uk krakjt hia opp de Ieed. Daut Rikj kjenn wie nich oawen. Wie wundren ons, wuarom woaren dee nich jeheelt. Wie wundren ons, wuarom passieet nich mea. Wiels wie kjennen daut Rikj Gottes nich oawen em Fleesch. Daut kjenn wie bloos em Jeist. Jesus, ekj dank die fa Woarheit. Ekj dank die fa dän Jeist von Woarheit. Wie loten dän Heiljen Jeist krakjt nu en. Komm, Heilja Jeist. Convict ons von waut de Sind es, von Onjerajchtichkjeit, soo daut wie kjennen wajchdreien von daut onjerajchte Wäaj. Daut wie woaren aunfangen ons mind to ernieren met daut Wuat von Gott. Daut wie weeten, Gott es nich Mensch, dee kaun nich lieejen. Wan hee jesajcht haft, ekj sie vejäft, dan näm ekj daut aun. Wan hee jesajcht haft, hee wauscht mie von aule Onjerajchtichkjeit, wan ekj miene Sinden bekjan, dan näm ekj daut aun, dan jleew ekj daut. Wie woaren bloos stell ver Gott komen. Un dan woa wie dän loten ons wiesen. Un ons openboaren werkjlich, woo sea nie wie sent, waut ons aunfält. You can light it up. You can light it up. Oh God of revival, let hope arise. Death is overcome. You've already won. Oh God of revival. The God of revival. De Gott von Erwakjunk. Oba wie schrieen still noch eemol ut, de Erwakjunk. Revive onse ieejne Hoaten, onse ieejne Seelen. Revive it, oh Lord. Soo daut wie woaren voll vom Gloowen un Leew un Woarheit, woa wie verwoats gonen. Jesus, ekj dank die fa de Jnod, waut du ons jejäft hast. Jnod es de Deit daut, waut wie nich doonen kjennen. Wie jleewen daut, o Herr. Wie nämen daut aun, o Herr. Diene Jnod es jenuach fa ons. Wan du sajchst, wan doa väl Sind es, dan es de Jnod noch emma mea. Dankscheen, Jesus, fa de Jnod. Dankscheen, Jesus. Halleluja, halleluja. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Halleluja. Thank you, Jesus. Filippa 4, Varsch 8 un 9. Äwrigens, Breeda, aules, waut woarhauftich, waut ieeboa, waut jerajcht, waut rein, waut leeftolich es, aules met eenen gooden Roop, auf irjent eene Tugend un auf irjent een Low, doaräwa denkjt no, waut jie uk jelieet un jekjräajen un jehieet un aun mie jeseenen haben, daut doot. Un de Gott von Fräd woat met junt sennen. What a promise! Wan wie daut woaren doonen, Filippa 4, Varsch 8. De Gott von Fräd woat met ons sennen. Dit es een Vespräakjen. Wie haben Gott de Ea jejäft. Un wan doa noch wäa well perseenlich Jebäd haben, komt no väaren. De Pastoral Team woat bäden fa junt. Un wie haben de Entscheidunk dagdäajlich moaken. Dit es nich hia em Harn sien Hus eemol eene Entscheidunk moaken. Un morjen läw ekj wada soo en dän oolen Maun. Daut Maun haft strongholds, dee motten doljebroaken. Wan wie dee nich dolbräakjen, dee pullen ons rein emma trigj en de oole Gleisen nenn. Soo wie haben met daut Wuat dagdäajlich ons ernieren un de strongholds dolbräakjen, waut em Stich stonen, daut wie nich kjennen Gott sien perfect Wellen utfölen. Amen. Un fa junt, dee hia online sent, wie sajen Dankscheen fa emma met ons to komen. Un daut Gott sien Wuat doa junt Läwen jeft. Daut jie wausen, wua emma jie sent, krakjt nu, wua wie spräakjen, Fräd un Säajen. Un bat daut näakjste Mol, hia aun dän Desch met Gott sien Wuat. Soo, fa junt, dee hia jewant sent. Wie spräakjen Säajen un Läwen, wua emma du rut un wua du nenn jeist. Un wie haben denkjen, daut Gott haft ons vesproaken. Wie sellen de Kopp sennen, nich de Seel. Amen. Un nu woa wie doa de Snack haben. Jo, un ekj well bloos eemol wada sajen, wan wie Jeläajenheit jäwen fa bäden, dan es daut krakjt nu jemeent. Nich wan du Star hast, dan entjäajen komen sajen, mie fält Jebäd. De Jeläajenheit es krakjt nu. Un krakjt nu, wan de Anointing doa es, daut es wuarom wie krakjt dan gonen. Nich wan wie jeschrauft un rutjestaupt sent, wan wie Jeläajenheit jäwen. Dit es een oola Maun. Dit stemt krakjt met doa. Daut es een oola Maun, daut jleeft, ekj woa wachten, bat ekj aules kaun, aules stell es. Dan woa ekj gonen lange oole Jeschichten vetalen, dan kjennen see bäden. No, unja de Anointing, de Herr weet, waut die fält. Dee weet, waut du utschrichst. Un daut Wuat sajcht, du woascht kjrieen, waut du frajchst. Soo komm em Gloowen un receive, wiels Jesus Christus es dee, waut die jäwen woat. Come awaken your people.